خب تو این ویدیو قراره چی بگم؟ یه فیلسوفی هستش که توی دانشگاه مالتا داره تدریس میکنه به اسم نیکی یانگ که از دوستای نزدیک هارمنه و من ایشون رو به واسطه گرام میشناسم. بعد یه سمپوزیوم میذاره و از یک مدرس فلسفه در دانشگاه رد بود دعوت میکنه بیاد توضیح بده و یه سمپوزیوم در واقع توی 4 روز 4 تا نشست میذاره که اسم ایشون آرین میذاره سخته، آرین کلاینهرنبرینک هستش. بعد آرین میاد 4 تا نشست میذاره. نشست اولش که این جلسه میبینیم درباره دلوزه، نشست دومش درباره لاتور، نشست سوم درباره هارمن و نشست آخر در ارتباط با فلسفه قاره معاصره. من قراره این 4 تا نشست رو در واقع ریویو کنم براتون. ریویوهایی هم که قراره باشه این شکلی نیستش که فقط مثلا من ترجمه همزمان کنم، توی کانتکست قرارش میدم، یعنی هم براتون ترجمه میکنم و هم این که سعی میکنم توی کانتکستی قرارش بدم که بهتر متوجه بشید. ویدیو چرا اهمیت داره؟ چون که به زبانی که داره استفاده میکنه بسیار راحته، قابل فهم حرفایی که میزنه و اینکه خیلی جامع صحبتاش، یعنی در واقع شما این ویدیو رو ببینی میتونی بفهمی که دلوز داره چی میگه و اگه خواستی بیشتر بری بخونیش دلوز رو به نظرم چیزه پله اول خیلی خفنی. شروع کنیم. Good evening everyone. این ببین این که داره الان حرف میزنه که پوشیده نیکی یانگه، بعد اونم چیزه آرینه. May I remind you to put your mobiles on silent, please, Sure. if you have them on. Welcome to our first talk on key contemporary thinkers, Deleuze, Latour, and Hardman, by Professor Arjen Kleineherenbrink. Arjen Kleineherenbrink. From Radboud University. Professor Kleineherenbrink is a specialist in metaphysics and philosophical anthropology. His most recent publications are a book called Against Continuity, Gilles Deleuze's speculative realism. کتاب آخرش Against Continuity درباره دلوزه و خب آدم حسابی میشناسه. And another book published in Dutch on Bruno Latour. درباره لاتور هم یه کتاب نوشته، احتمالا مثلا درباره هارمن هم بنویسه، یه جایی با هارمن موافقه یه جایی مخالفه. کلا مثلا نظریه پرداز جالبیه و صحبتایی هم که میکنه تو این سری نشستا بسیار خفنه. Today's talk is entitled Gilles Deleuze and the Metaphysics of Machines, and it's part of a 4-series talk on, as I said, key contemporary thinkers. The other 3 talks are on the 17th, the 19th, and the 24th of October. You can find all the other information, all the relevant information on Facebook, as well as the university website. I guess it's over to you. Thank you very much. And let me start by thanking you all for being here this evening and taking the time, and also by thanking Claude and Nikki and the philosophy department for kindly inviting me to Malta and for the opportunity to do these lectures. So as Nikki already said, this will be the first of 4 lectures that revolve around a common theme, and that common theme is a metaphysical idea about what reality is ultimately like. خب میگه که این اولین نشسته از سری نشستایی که در واقع در حول محور یه موضوع کلیدی، یه کانسپت کلیدی داره اتفاق میفته که اونم درباره اینکه واقعیت چی است. خب از 3 تا نقطه نظر متفاوت میخواد بگه که واقعیت این در واقع این فلاسفه درباره واقعیت نظرشون چیه. So each of the philosophers that are addressed in these lectures, in their own way, holds that reality consists of irreducible individual entities. نکته مشترک هم که بین تمام اینا هستش اینه که تمام این فلاسفه معتقدن واقعیت از چیزایی ساخته شده که تقلیل ناپذیرن. اینا روشن کنم که And the idea of these lectures is basically to give an overview, to present why that is an interesting idea, reality consisting of irreducible entities. و اینکه ایده کل این سمپوزیوم هم درباره اینه که چرا
این ایده جذاب و خفنی که جهان بیرونی از اشیا و اجزای تغییر ناپذیر به وجود اومده. هر کدومشون مثلا توی دلوز ما ایده ماشینا رو داریم، توی لاتور ایده کنشگرها یا اکتورها رو داریم، توی هارمن ایده آبجکت ها رو داریم. حالا هر کدومشون ببینیم که مثلا تعریفایی که میدن چیه. خیلی خفنه این نشست. واقعا خفنه. با انقدر خفنه که 1 ساعته و من اینجوریم که اینو بعداً مثلا ریویو کنم و اینا. واقعا جز جامع‌ترین چیزایی که تو اینترنت. Philosophers oppose any system of thought according to which the vast diversity of our world, of our reality, would be reducible to mere representations. اینا در واقع تمام اینها علیه تقلیل پذیری جهان پیرامونیمون دارن صحبت میکنن. یعنی جهان از اجزای تقلیل پذیری به وجود نمیاد. مثلا چه میدونم جهان رو بخوای تقسیم کنی به اینکه از عناصر چهارگانه به وجود میاد یا مثلا از اتم ها به وجود میاد. Of a handful of overarching things or laws or structures or forces. And with that term, mere representation, I mean something that would not add its own difference to the world, something that would not be causally efficacious in its own right. So a mere representation would just be a sign of something else, something more fundamental that is doing all the real work. بحث mere representation یعنی بازنمایی محض. میگه چیزی که در واقع به دنیای بیرونی انگار داره چیزی اضافه نمیکنه، یه نشانه ایه از یک کلیت. And irreducibility, as I will discuss it in these lectures, و درباره تغییر ناپذیری میخواد صحبت کنه. is opposed to that idea. Irreducibility تقلیل ناپذیر بودن جهان در واقع علیه مفهوم mere representation. اینجا این دوتا رو کنار در واقع در تقابل هم دیگه در مقابل هم دیگه میذاره. So to defend irreducibility, or what we could also call پوزیشنش هم اینجا اینه که از تقلیل ناپذیری دفاع میکنه و نقد میکنه به mere representation بازنمایی محض. Pluralism is, for example, to hold that reality is not reducible to interactions between subatomic particles or fields. It is to hold that nothing in our world is reducible to the experience of subjects that perceive it. میگه به این چیزها قابل تقلیل نیست دیگه، به تجربه سوژه از یک اتفاق قابل تقلیل نیست جهان، به رابطه بین ابژه ها، حالا اون پارتیکلز میشه اجزا، تا تقلیل پذیر نیست. It is to hold that ecosystems comprising our planet are not mere expressions of some overarching force that we could call nature with a capital N. And it is to hold that our artifacts are not under the sway of any form of technological determinism, or likewise that our institutions and enterprises are no mere puppets on the strings of a market with a capital M. And finally, it is to hold that you, along with every other human being on the planet, are never reducible to your biology, your history, or your language, even though these things inform your every move and may overpower you from time to time. میگه حتی شما هم تحت تاثیر زبان میگه شما تغییر نمیتونید پیدا کنید به زبانتون، فرهنگتون، جامعه‌ای که توش به وجود اومدین. قطعاً اینا تاثیر داشته، ولی شما تقلیل پذیر به این اجزا و این الوان‌ها نیستید. So in other words, the theories addressed in these lectures defend that reality is produced by an immense diversity of entities among themselves, though existing at different scales. میگه واقعیت در واقع چیزی که داره پروپوز میکنه اینه که واقعیت اجزای متفاوتی ساخته شده که همه در کنار همدیگه با اندازه‌های متفاوت دارن زندگی میکنن. And each of them equipped with its own degree of agency. و هر کدومشون حالا ایجنسی یا مثلا بشه گفت ابتکار عمل شاید بشه، نمیدونم، ولی نمیدونم چه ترجمه‌ای بهتر از ایجنسی میشه گفت. ایجنسی دارن دیگه، یعنی خودشون یه هویت مستقل به نوعی هم میشه گفت دارن برای خودشون. And that idea may sound incredibly boring or even unphilosophical to some, because for philosophers,
there is always something rather appealing and exciting to this idea of precisely rejecting the diversity of the world in favor of some grand overarching force. میگه شاید بورین باشه اصلا همچین ایده‌ای براتون، چون معمولا توی فلسفه به این چیز نگاه میکنن که همیشه یه overarching، یه ایده کلی وجود داره و همه چی رو سعی میکنن به اون تقلیل بدن و اینا. کلا این نگاه هم وجود داره نسبت به چیز دیگه، به مثلا رئالیسم، که واقعیت یه چیز مثلا بورینگیه و اصلا چرا باید اهمیت داشته باشه اینه، که خودم شخصا مخالفشم. و خب این نگاه اسپکولاتیو ریالیسم هم مخالفشه طبیعتاً، چون به نظرش reality is interesting enough. A principle that operates behind the scenes, some half-hidden structure or principle that allows you and your companions to see what everyone else is blind to, namely that the world around us is just a representation of some privileged structure or ultimate agency. یه نیست دیگه، یه جهانی که داریم می‌بینیم با زمایه یه privileged structure، یه ساختاره، حالا ساختاری که از پیش امتیازی داره یا یه چیز قایی، مثلا یه ایجنسی قایی، مثلا حالا خدا اینا رو میشه گفت هستش، ولی اینا این نگاه رو ندارن. But even though the philosophers introduced in these lectures emphatically reject such an ultimately paranoid worldview, their own positions are far from boring or quotidian. میگه این نگاهی که یک ساختار عجیب غریب اون پشت یک چه میدونم ایجنسی قایی اون پشت جهان هستش، عالم مسل و فلانی هست، اینا ردش میکنن تا یه حدی ردش میکنن دیگه. ولی خب مثلا یک جهان پنهانی وجود داره معمولا، بیشتر توی دلوز شاید و بیشتر توی هارمن، تو لاتور خیلی نه. ولی از یه طرف جهانه اینجاست، از یه طرف هم what you see is not what you get, you know? What you see is not all that is there, you know. یک مازادی وجود داره توی حالا هارمن خیلی بیشتر اینجوری. ببینیم چی میگه. Having said that, as an introduction, I think it's time to talk about tonight's actual subject, which is, as Nikki also introduced, the philosophy of the French thinker Gilles Deleuze, more specifically his metaphysics. So, after his death in 1995, Deleuze has, without any doubt, become one of the most well-known continental thinkers, with a strong influence not just in philosophy, but also in the arts, architecture, culture studies, and many other fields besides. بعد اینکه مرد دلوز میگه خیلی معروف شد توی قلم‌های متفاوت مثلا هنر و معماری، فرهنگ، اینا مطالعات فرهنگی خیلی تاثیرگذار بود واقعا نموده. And Deleuze's work broadly falls into two categories. There are his solo works, including his famous Répétition and his undeservedly. به دو دسته تقسیم میشه کاراش. یکی یه سری کارهایی که سولو تکی نوشته، یه سری احتمال با گاتاری نوشته دیگه. مثلا کتاب Difference and Repetition رو اینجا مثال میزنه. Less famous, Logique du Sens, and then Logic چرا فرانسه میگه. There are his later collaborations with the French psychoanalyst, philosopher, and activist Félix Guattari. یه سری کتابم با گاتاری می‌نویسه که هم سایکوآنالیست بوده، هم فیلسوف و هم کنشگر اجتماعی. Including the infamous books L'Antioïdipe and Mille Plateaux. آنتیودیپ و هزار فلات رو هم نوشتن. And if you ask philosophers, then quite often they will say that Deleuze's main contribution to philosophy is the metaphysics developed in difference and repetition. میگه اگه از فلاسفه متفاوت بپرسید، اونا میگن بهتون که دلوز اهمیت داره به واسطه یه متافیزیکی که توی دیفرنس اند رپیتیشن ارائه کرده. In difference and repetition, we find the so-called metaphysics of difference,
unsurprisingly given the book's title. میگه توی دیفرنس اند رپتیشن متافیزیک این ایده دیفرنس رو میتونیم باهاش آشنا بشیم. A metaphysics that divides reality into two distinct realms or dimensions. در واقع متافیزیکیه که واقعیت رو به دو تا بخش تقسیم میکنه. Calls them one realm of actual things and one realm of virtual things. قلمرو اکچوال ها یا امر واقع و virtual things امر مجازی نمیدونم چجوری میشه ولی خب اکچوال و virtual تقسیمشون میکنه. And I will explain what those two terms mean in a moment. حالا میگه اینا منظورش چیه؟ But in their admiration for this justly famous metaphysics of virtuality and actuality, philosophers often overlook that Deleuze moved away from this early philosophy soon after writing Difference and Repetition. میگه بعد اینکه دیفرنس اند رپتیشن نوشت از این دو تا ریلم اکچوال و ویرچوال از این نگاه متافیزیکالش فاصله میگیره، یعنی یه تغییری توی نگاهش به وجود میاد. And we know that simply because Deleuze explicitly says so in a preface to his next book, L'Égyptissance. میگه تو پریفیس پیشگفتار کتاب بعدیش اینو اصلا میگه. The logical sense. From that book onward, Deleuze developed a second metaphysics, the metaphysics of machines. متافیزیک بعدی که در واقع شروع میکنه به بحث و توسعه دادنش این متافیزیک ماشین هاست. That matures in his collaborations with Guattari. که با وقتی توی کلابی که با گاتاری میکنه این در واقع به یک بلوغی میرسه. So my aim, the idea for this evening is to recount how Deleuze sought a philosophical theory to account for the irreducibility of individual entities, how his first metaphysics more or less failed in that regard despite its promise, and how his second and often overlooked metaphysics might just have succeeded. به این نکته که داره میگه اینه که میگه متافیزیک اولی که بهش رسید اکچوال و ویرچوال داره در واقع این بحث واقعیت بیرونی که تقلیل ناپذیرن رو it fails ناموفقه توی توضیحش یا به این هدف نمیرسه، ولی توی بحث ماشین ها اتفاقا میتونه به یه موفقیتی برسه در ارتباط با توضیح جهان بیرونی به صورتی که جهان از اجزای تقلیل ناپذیر به وجود اومده که اون تقلیل ناپذیریه رو صداش میکنه ماشین. در واقع توی متافیزیک اولش که ویرچوال و اکچواله، چون حالا یه توضیح بده، ویرچوال در واقع یه بعد پنهانیه و اکچوال یه بعدیه که در واقع میشه گفت مثلا appearance world جهان پدیداره. بعد یعنی یک چیزیه که نمیبینی، شبیه اون استراکچر اون ultimate agency یا اون overarching استراکچریه که در واقعش توضیح داد آرین و گفتش که خب من این شکلی نمیخوام ببینم جهان رو، جهان از یک اجزای تقلیل ناپذیر به وجود اومدن. پس متافیزیک اول دلوز توی این عرصه در واقع قرار نمیگیره، چون جهان رو به دو بخش اکچوال و ویرچوال تقسیم میکنه، بخشی که میتونی ببینیش بنویی، بخشی که نمیتونی ببینیش. ولی متافیزیک دومش که میشه متافیزیک ماشین ها اتفاقا نزدیک هستش به همین دیدگاهی که توش جهان به اجزای تقلیل ناپذیر تقسیم میشه. At least do a better job. So the story begins then with the question of why Deleuze would care about irreducibility in the first place. Why is that something that you would be interested in? حالا سوال اینجاست که اصلا چرا باید اهمیت براش داشته باشه که جهان به اجزای تقلیل ناپذیر از اجزای تقلیل ناپذیر تشکیل شده؟ چرا؟ اصلا دغدغه دلوز باید باشه. Philosophically. And if we use Deleuze's own terminology, it is because relations must be external to terms. طبیعتاً میگه دلیلش هم این هستش که روابط همواره یه نسبت خارجی با حالا تو terms اصطلاحات یا مثلا میشه گفت حالا اشیا دارن. منظورش چیه؟ منظورش اینه که یه شی اول باید وجود داشته باشه بعد بتونی یه کاری انجام بده. خب نمیتونی بگی که این شی وجود داره چون این کارو داره انجام میده. خب نسبتش این شکلی نیست، نسبتش در واقع برعکس. یه شی هست بعد اون یه کاری انجام میده. مثلا من وجود دارم بعد دارم
این ویدیو رو برای شما مثلا ضبط میکنم. یعنی من اونی نیستم که من وجود ندارم چون دارم این ویدیو ضبط میکنم. That's a bit technical, so I'll explain. The idea of externality, relations must be external to terms, animates all of Deleuze's writings, from his early monographs on Hume, Spinoza, and Nietzsche, right up to... دیگه تمام نوشته‌های دلوز از این ایده نشأت میگیره و در واقع باعث میشه اصلا اینا به وجود بیاد. از نوشته‌هاش درباره مثلا هیوم و اسپینوزا و نیچه بگی تا مثلا مقاله آخری‌ها و متأخرترین مقاله هاش literature and cinema, the one که درباره فلسفه، ادبیات و سینما نوشته باشه. that he wrote towards the end of his life. So relations are external to terms. What does that mean? Relations are external to terms. این خیلی مهمه برای اینکه بفهمیم دلوز داشته چجوری فکر می‌کرد. A term, in that kind of formula, a term can be any entity in any kind of domain, anything. میگه term، این ترمی که داره میگه کلمه term، هر چیزی من بهش میگم term. میشه هر چیزی در قلمرویی که در قلمرو جانبی You like, including persons, riots, planets. میگه آدما ترمن، شورش ها ترمن، سیاره ها ترمن، افکار ترمن، اینا همشون بهش میگه ترم. در واقع این حالا ترم میشه کلمه‌ای که هارمن بهش میگه آبجکت، کلمه‌ای که لاتور بهش میگه اکتور، این کنشگر. It's subatomic particles and hammers, so it's a maximally inclusive هر چیزی که فکرشو بکنی ترم. concept. And relations are external to terms. And any kind of property of a term, of a riot, of a horse, and so on, that concerns either its parts or its functioning as a part of some larger entity. کیفیت این ترم دوتا دسته‌بندیش میشه که یا پارتیکل اجزاشن یا عملکردشن، کارکردی که اون ترم داره. مثلا چه میدونم شورش از یه سری آدم تشکیل شده میشه پارتیکلاش، فانکشنالیتیش میشه مثلا چه میدونم به یک جایی یه اعتراضی کردن، یه هدفی از اعتراض داشتن، مثلا چه میدونم به یه جایی ضربه زدن، حتی این میشه فانکشنالیتیش. Is what you can call a relational property. این میشه ریلیشنال یا مثلا ویژگی‌های نسبیش. نسبی یا ریلیشن نسبی. نسبیتی شد. So if you yourself are a term, رابطه مند then your weight and your length are relational properties. میگه برای مثلا اگه توی ترم باشی وزنت و قدت میشه relational properties های تو، میشه ویژگی های رابطه مندت. Because these concern your biological parts, right? Your body has a certain length, has a certain weight. Similarly, your job and your nationality are also relational terms. شغلت یا مثلا ملیتت هم همزمان میشن ویژگی‌های رابطه مندت. Properties of you because they refer to the larger entities in which you function. چون که به یک در واقع وجود بزرگتری که درون اون داری تو یک کارکردی انجام میدی، یک عملی انجام میدی ارتباط داره. So if I'm talking about relationism or relations in tonight's context, I'm talking about an entity's relations either with the parts that compose it or with the environment in which. دیگه هر وقت دارم درباره ریلیشنالیتی یا نسبیت صحبت میکنم، رابطه مندی صحبت میکنم، دارم در ارتباط با یا رابطه مندی اون ترم با اجزاش حرف میزنم یا با کارکردش یا فانکشنالیتیش. It functions. So to hold, according to Deleuze, that relations are external to their terms means that entities must, metaphysically speaking, be more than the sum of their relational properties. میگه که این ایده relation being external to terms یعنی این که از نظر متافیزیکال اشیا یا همون ترم ها به گفته دلوز باید بیشتر از روابطشون باشه.
یعنی یک مازادی درونشون هست. It means that entities must have a private internal reality یک واقعیت شخصی درونی دارن در واقع ترم ها that is irreducible to its relations with other entities. که قابل تقلیل به روابطشون در نسبت با دیگر وجودها نیستش طبیعتا. And therefore also irreducible to other entities. So, as an example, it means that if we take all of your parts, so let's say all of your biological bits, plus all of your thoughts, and all of your memories, the sum total of everything about which you could say, those are the parts that make me me. حالا فاد اکسپریمنت اینجا انجام میده، میگه بیا فرض بگیم که تمام اجزا و چیزایی که تو رو تشکیل دادن رو از هم دیگه اینا بگیریم. اتم ها در واقع تمام ایده ها، هر چیزی که هر اجزایی که تو رو تشکیل میدن و اینجوری ما برداریم بکشیم بیرون به نوعی یا تیکه تیکه جدا کنیم. If we add to that all of the ways in which you function in environment, اگر به اون در واقع تمام یه جور مثلا کارکردها، عملکردها تو هم که در ارتباط با پیرامونت در واقع انجام میدی، تمام عملکردها، so everything you do in your life, هر کاری که توی زندگی انجام میدی. so the family of which you are a part, the religion that you may profess, از مثلا رابطت با خانواده‌ات و حالا خانواده‌ای که توش داری زندگی می‌کنی تا مذهبی که تو the داری، language that you may زبانی که داری ازش استفاده speak, می‌کنی. and we take the sum of those two things, the sum of all your relational parts, و یک در واقع خلاصه ای از اون، یک خلاصه میشه دیگه، یک قسمتی از اون اجزا رو و یک قسمتی از فانکشنالیتیات رو، روابط با جهان بیرونی رو بگیریم، all of your relations with your environment, then externalism says that that sum does not give us all the facts about you. این نگاه اکسترنالیزم میگه که همه اینا رو جمع کردی، اینا باز اون تو نیستن. یعنی تو همواره یک چیزی بیشتر از جمیع اجزا و کارکردهاتی. So externality means that a person, an event, or a thing is always more than the sum of its parts plus the role it plays in its environment. And incidentally, as a small aside, it's easy to see here how metaphysics quickly starts to bear on politics and ethics. After all, people are quite often asked to conflate their very identity, that which they are, with a nation, a religion, a language, a culture, or a history, so how they function in an environment, or even with their biological constitution. داره میگه که میبینی که چجوری سریع نگاه متافیزیکا میتونه وارد سیاست، توی مثلا توی اتیکس، اخلاقیات، حتی دین اینا بیاد ورود پیدا کنه، چون اونجا دیگه عملا در ارتباط هستش، ارتباط وجودها و روابطشونه دیگه. یا مثلا توی بیولوژی در واقع وجودها و اجزای سازنده شونه دیگه. مثلا Constitution with their parts, as when they are told that they are nothing but their evolutionary drives or neurological parts. In such cases, your very being is made internal to your relations with some other entity, and as such, you are reduced. Right? So within the parameters of tonight's talk, an internalist position would be to say something like everything you do is reducible to how capitalist ideology has you by the balls, plus how your evolutionary drives and genes are, giving you certain desires and urges. ببین در مقابل اکسترنالیتی نگاهی که دوزه دادیم درباره‌اش، داره میگه مثلا نگاه اینترنال خارج گرایی و درون گرایی هم چیزی نمیدونم چجوری میشه اینو معنیش کرد. حالا میگیم که اکسترنالیتی و اینترنالیتی میگه که من میتونم بفهمم تمام مثلا کارکردی که تو داری، فانکشنالیتی، هویت، تا هر چی
یا تحت تاثیر کپیتالیسم از یه طرف یا مثلا تحت تاثیر مثلا حالا نظریه تکامل و اون ژن‌های درونی، اینا مثلا باعث شدن که تو این کار رو بکنی. یعنی واقعا میتونه یه دسترسی مستقیمی داشته باشه به جوهر تو، به درون تو، به ذاتت و یک یقینی نسبت بهت پیدا کنه. There's an urgency. خب اینترنالیتی یعنی من میتونم توضیح بدم که کاری که داری میکنی چیه و یه جور مثلا چه میدونم تو برابر میشی با فانکشنالیتی. اکسترنالیتی تبدیل میشه به اینکه تو همواره یک مازادی هستی نسبت به هر آنچه که در واقع داری انجام میدی و اجزایی که تو رو ساختن. Right. It explains everything you do away in terms of larger overarching forces or deeply ingrained parts of you. That's an internalist position. Externalist position is to say, no, those kinds of things may be very powerful, they may be among the things that make you who you are, but there's always something more to say about you. در همین چیزی که توضیح دادم و اینکه میگه که آره ممکنه مثلا کپیتالیسم بتونه تاثیر بذاره روی تو به واسطه حالا قدرتی که داره یا مثلا ژن هایی که تو رو با مثلا چون برادرت خواهرت متفاوت میکنن میتونن تاثیرگذار باشن، اما تو همواره یک وجودی هستی که یک مازادی داره بیشتر از صرفاً ژن‌هات و ساختار اجتماعی یا فرهنگی یا اقتصادی که درونش رشد کردی و به دنیا آمدی. You are metaphysically always something of a surplus in addition to that. And that is not just true for you, but also for your bottle of water, for the car or the bike that you took to get here, and so on. میگه این برای تمام در واقع ترم ها صدق میکنه دیگه. ترم هم گفتیم هر آن چیزی که وجود داره. میگه چون از بطری آب بگیر تا دوچرخه اونا هم یک مازادی داره. So that's a nice thought, but what are the arguments for it, for that idea of externality? میگه خب ایدهش خب خفنه. آرگومنت ها چیه؟ چجوری میشه اینو حالا یه جور ثابت کرد؟ Why this metaphysical wiggle room between your parts and your actions in an environment? Well, Deleuze gives us two groups. میگه این ویگل روم یه فضایی که بشه توش بازی کرد، خب یک فضای خالیه، این چجوری به وجود میاد؟ Of reasons. میگه دلوز به ما یه چیز میده، یه دسته ای از دلایل به ما میده، یه تعدادی به ما دلیل، فقط یکی نیست. Two groups of reasons why we should در واقع دو تا دسته بندی میده به ما. agree with this externality thesis. And the first group is drawn from everyday experiences that we should all be able to confirm. میگه اولیش بر اساس تجربیات روزمره زندگیمونه. The first reason concerns perception. که بهش میگه the first reason دلیل اول میشه ادراک. What we see happening in the world around us. هر چیزی که میبینیم توی دنیا پیرامونمون داره اتفاق میفته. Deleuze writes, very simply, we constantly see that entities can sever their current relations and traverse various contexts while nevertheless remaining the same entities. میگه که خیلی واضحه دیگه، اشیا رو تو میبینی که میرن توی بافت‌های متفاوت، توی مثلا موقعیت‌های متفاوت، کارهای متفاوت انجام میدن، در حالی که هویتشون میمونه همون. طبیعتا. A university can hire new staff, change its curriculum, and relocate to other buildings while still remaining that university. بحث هویت داره میکنه دیگه. میگه که مثلا یه دانشگاه میتونه مثلا یه سری کارمنداشو اخراج کنه، یه سری جدید بگیره، بره توی جای دیگه مثلا لوکیشنش رو عوض کنه، ولی همون دانشگاه در واقع همونو میگن بهش دیگه، میشه همون مثلا دانشگاه اسمش عوض نمیشه لزوما. با تغییر کارکنانش در واقع اجزاش که عوض میشن تبدیل به یک موجود دیگه ای نمیشه، همون میمونه. Just like a piece of wood can be incorporated into various structures over the course of its existence while still remaining that piece of wood. یه تیکه چوب هم مثلا میتونه انتا جا بره، هزار تا مثلا توی موقعیت متفاوت قرار بگیره، ولی خب همون تیکه چوب میمونه. So experience confirms that there is wiggle room between a thing's relations and actions on the one hand and its identity on the other hand.
در واقع این حالا تجربه یا مثلا تجربه زیسته اینو ثابت به ما میکنه که یه طرف ما فانکشنال رو، کارکردها، کنش‌ها، عملکردها رو داریم و یه طرف دیگه ما هویت رو داریم. The second reason drawn from experience concerns learning. مورد دوم هم که در واقع از همین تجربه میاد آموختن، learning، یاد گرفتن. Deleuze notes that when we learn something, for example, when we learn to swim or to speak a certain language, we never quite exhaust the objects that we learn about. درباره یاد گرفتن میگه که ما وقتی مثلا شنا یاد میگیریم یا زبان یاد میگیریم، اون شیئی رو که ما درباره چیز یاد گرفتیم و نمیتونیم به طور تمام و کمال، حالا این میگه اگزاست یعنی خسته شدن. خب ولی خب اینجا توی این کانتکست وقتی استفادهش میکنه و خب مثلا هارمن هم زیاد ازش استفاده میکنه، اگزاست معنی این هستش که شما به تمامیت اون شی دسترسی پیدا کنید. خب و خب مثلا توی زبان خیلی این شکلی نیست، توی مثلا احتمالاً شنا هم قطعا این شکلی نیست دیگه. تو هی جا وجود داره برای اینکه زبانت بهتر بشه و هی جا وجود داره برای مثلا اینکه شنای بهتر یاد بگیری. خب یعنی تا مثلا یادش میگیری به 100% دسترسی نداری، هی جا برای پیشرفت هست و این جای در واقع داره درباره اون صحبت میکنه دیگه، درباره اون این ارتباط پیدا میکنه به اون معاصری که از ابتدا داره درباره‌اش حرف میزنه. No matter how good you can swim or how well you speak a language, you never know everything there is to learn about that language, and you are never the perfect swimmer who is in full control of the water in which you immerse yourself. مهم نیست چقدر خوبی توی شنا کردن، مهم نیست چقدر زبانت خوبه، همیشه میتونه زبان یا مثلا آب حتی تو رو غافلگیر کنه به واسطه همین در واقع عدم دسترسی مستقیم و مطلق واقعیت شد. So in learning to get to know something, we realize that indefinitely many relations with the object that we are trying to learn something about are possible, and that none of those relations ever directly reveal the very essence or being of that object. دیگه توی بحث آموختن هم دقیقا ما با این مقوله روبرو میشیم که هیچ وقت نمیتونیم به ذات اون شی دسترسی مستقیم پیدا کنیم. Only ever register profiles or surfaces or signs of objects whose ultimate being always eludes us. میگه its ultimate being، اون وجود غاییش همواره چیزه از ما یه جور در میره. شاید یه جمله‌ای داره خیلی بامزه است تیم مورتون، یکی از فلسفه object oriented، یه کتابی هم در اسمش هایپر ابجکت، اون میگه اشیا خجالتی هستند و خیلی به نظرم جالب داره توصیفش میکنه. هی میخوای بری به سمت اشیا، اونا خودشونو پس میکشن و این هم این شکلیه، یعنی هی میخوای مثلا زبانو به صورت کامل یاد بگیری و اون خودش عقب میکشه. هی جا برای مثلا نزدیک شدن به اون غایت زبانه هست ولی هیچ وقت تموم اون به اون سده نمیرسه. And the third argument for experience for Deleuze concerns novelty. خب از اولی چی بود؟ میگه سه تاشو. میگه اولی اکسپریانس بود، روزمره، دومی لرنینگ، آموختن بود و میگه سومی میشه ناولتی، هم چیز ابداع، چیز جدید، ناول بودن، جدید بودن. Very early in his career, in a seminar called Qu'est-ce que fonder? What is grounding? Deleuze already notes that newly produced entities always contain what he calls unexpected surprises. میگه توی یکی از سمیناراش دلوز به این اشاره میکنه که newly produced، اشیایی که به تازگی تولید شدن یه ویژگی دارن که بهش میگه اون غافلگیری غیر منتظره. Which is a nice way of putting that entities always have emergent properties that are irreducible and hence external to. که داره به این اشاره میکنه که اشیا همواره یه ویژگی دارن که خارجیه، ایمرجنته، یعنی میتونه ظهور پیدا کنه
و از پیش اگزاست نشده یا خسته نشده یا مثلا چه می‌دونم اون وجوده از پیش خودش رو تمام و کمال بروز نداده، هنوز یه غافلگیری توش هست، همیشه میتونن اشیاء جدید ما رو غافلگیر کنن. The other entities by virtue of which they exist. Water, for example, simply has emergent properties that oxygen and hydrogen do not have. میگه برای مثال از ترکیب مثلا اکسیژن و هیدروژن آب به وجود میاد، بعد خود آب یه ویژگی‌های امرجنتی داره که این دوتا اتم به نوبه خودشون نداره، یه شیء جدیدی که خود به خود یک مازاد داره. Just like you have emergent properties that مثل همه ماها organs do not have, right? مثل همه ما که یک ایمرجنت پراپرتیزی داریم ولی مثلا اعضای بدنمون نداره. ولی خب از وقتی مثلا معده، روده، قلب، کلیه، شش اینا همه میاد کنار هم دیگه توی یک پوسته‌ای قرار میگیره، یک انسانی رو شکل میده، اون تبدیل میشه به یک واحدی که یک مازادی داره. You speak a language, your liver, your heart and so on do not. تو یه زبانی داری حرف میزنی، مثلا من اینجا دارم فارسی حرف میزنم که لزوما مثلا معده‌ام بلد نیست فارسی. طبیعت. شاید هم بلد. The language. But of course, arguments from experience are not decisive in metaphysics, which is why Deleuze also gives us a series of more ontological, conceptual arguments. میگه یه سری آرگومنت‌های ontological هستی شناسانه و ontological conceptual arguments هستی شناسانه و مفهومی آرگومنت‌های هستی شناسانه و مفهومی هم ارائه میده، چون میگه که بر اساس صرف مثلا تجربه زیسته نمیشه حرف زد و فکت مثلا فلسفی ده. And in the interest of time, I'm only going to repeat two of them here. First, میگه زیادن، دو تاشو فقط میگم اینجا. If relations are internal to terms, so if you are nothing but your relations with your parts and your environment. میگه اگر روابط اینترنال یا درونی هستند در نسبت با اشیا، یعنی مازاد وجود نداره. That's also true for everything else. And if that would be true across the board universally, then Deleuze says, or Deleuze notes, the current state of affairs could not pass. میگه the current state of affairs could not pass. تغییر در واقع نمیتونه به وجود بیاد. اگه روابط دقیقا همون چیزی هستن که آلردی آشکار شدن، فاش شدن، بروز پیدا کردن و هیچ مازادی وجود نداره، هیچ تغییری نمیتونه به وجود بیاد، همینیه که هست. مثلا به زبان سادهش it is what it is. هر چی تا الان بوده دیگه دیدیم. Which means change would be impossible. یا تغییر نمیتونه به وجود بیاد. If every single thing is nothing except for its current relational ties to other things, change cannot happen. Given that change exists, nevertheless, there must be something more to entities than their current relational engagements. دقیقاً همواره باید یک مازادی در نسبت با روابطی که در اون لحظه ترم ها دارن بروز میدن وجود داشته باشه تا بتونه تغییر به وجود بیاد. Right, so imagine that, to give it a visual metaphor, imagine that this is you, and then all of your relations with other things extend into lines that together form kind of a spider's web, right? فکر کن که مثلا میگه این تویی، خب بعد تمام روابطی که تو با جهان بیرونی داری مثلا یه مثلا تارعنکبوت اینجوری با هم دیگه وصلن و اومده بیرون از تو. If that is true for everything, if everything is solidly stuck in its current relations, then of course nothing can move from that spider's web. You are like میگه اگه در واقع همه چیز در واقع تمام اون روابط شبیه اون شبکه مثلا تارعنکبوت باشه، دیگه تو نمیتونی بیرون از اون بیای، همه چی اینجوری گیر کردی اون تو و به واسطه اون روابط دیگه گیر کردی، یعنی مازادم دیگه وجود نداره و همونجا میتونی بمونی دیگه تا ابد. Like the fly trapped in that web, or to use the term that Deleuze sometimes gives,
ours would be a frozen universe. میگه اگه رابطه ما با جهان شبیه اون مثلا حالا اون حشره که توی اون تارها گیر کرده یا اون عنکبوتی که به واسطه اون تارها تونسته یه جا وایسه و دیگه تغییری به وجود نمیاد توی حالا روابطش با اون تارها یا مثلا تارهای جدید، خب بهش میگه اینو دلوز یه کلمه داره به اسم frozen universe، جهان یخزده، هیچ چیزی دیگه تغییر توش به وجود نمیاد، انگار همه چی یخ زده ثابته و مازادی وجود نداره. Frozen reality without any واقعیت یخ زده منجمد kind of becoming. بدون هیچ نوعی از شدن، همه چیز بودنه، being انگار. In other words, I am currently engaged in a number of relations, right? There are clothes sticking to my body. I'm being میگه الان من توی یه سری روابط در واقع دارم اینگیج میکنم توی یک سری روابط، مثلا چه میدونم لباسم watched تنمه، by a certain amount of people. یه سری آدم منو دارن تماشا میکنن، My internal organs are doing all kinds of things. این امواشه بدنم دارن یک سری کار انجام میدن که من زنده بمونم دیگه طبیعتا. But those themselves do not give me a principle by which I could change. So according to Deleuze, I must be something more in addition to that actuality. در واقع من جمع این چیزا نیستم دیگه، من یک مازادی دارم که باعث میشن که حالا من In باشم order to shift from one situation. یک مازادی دارم که به من اجازه رو میده از یه موقعیتی برم توی موقعیت دیگه، از یک رابطه برم توی یک رابطه دیگه ای، در حالی که هویتم ثابت بمونه. To another. And I hope that the rest of the lecture slowly flashes out that idea and that objection a bit more. But that's the first metaphysical argument against internalism. Second argument, دومین آرگومنت در ارتباط با نقد اینترنالیسم. a popular version of internalism, reductionism, is the idea that اینترنالیسم رو بهش میگه ریداکشنیسم، این تقلیل گرایی. that everything is ultimately reducible to a single material substratum. میگه دومین در واقع آرگومنت در واقع این هستش که میگن هر چیزی میتونه تقلیل پیدا کنه به یه متریال ماده، به یک جزئی در واقع. And this substratum would then have an internal relation with all entities and all relations between those entities. و اون در واقع حالا اینترنال المنتی که میتونی پیدا میکنه به عنوان مثلا پاسخ نهایی به چیستی اشیا، اون در واقع یک رابطه‌ای داره با اشیا با شی و اجزای درونی شی. Everything would ultimately just be a certain kind of fundamental stuff, fundamental physical material, so that everything we see around us would just be a representation of those more basic material substances. میگه همه جهان میشن خوان تقلیلش بدن به یه سری چیز، حالا میتونه کانسپت باشه، میتونه همین مثلا اتم باشه یا مثلا همین عناصر چهارگانه باشه، میگن اینا جهان رو ساخته. خب بعد بقیه چیزا یه سری بازنمایی از اون عنصر غاییه. این در واقع یه نگاه دیگه ای توی اینترنالیسم یا ریداکشنیسم، این دوتا کلمه هاش. Or processes that are actually doing all the work behind the scenes, as it were. Deleuze rejects this, and he mobilizes classical objections to substance dualism. To do so, it will be, for example, unclear why this single material substrate ever fractured, so to say, into a wide variety of things, or at least this appearance of the existence of a wide variety of things, right? It's a classical objection to, for example, pre-Socratic positions which tell you, well, everything is water or everything is fire. Well, if everything is fire, then how come that fire manifests as a chair over here and as a Dutch philosopher over here and as a water bottle over there and so on. میگه که این آرگومنت در واقع آرگومنت همه جهان از یه سری عنصر ساخته شده مال فلسفه پیش از سقراطیه دیگه. مثلا میگفتن جهان از آب، باد،
خاک و آتش ساخته شده و حالا آرگومنت علیه اینه که آقا اگه مثلا جهان از چه میدونم از آتش ساخته شده، من چرا وجود دارم؟ من چجوری به دنیا اومدم، به وجود اومدم؟ مثلا این آب چجوری به وجود اومده؟ مثلا چه میدونم این صندلیه چجوری به وجود اومده؟ Deleuze pejoratively calls such materialism a form of bare repetition, by which he means to emphasize that it cannot possibly account for the fullness of reality. میگه این مدل از متریالیسم، نگاه ماده باوری رو بهش میگه bare repetition، یعنی بازنمایی تکرار محض، چون که نمیتونه به کامل بودن واقعیت، در واقع برای کامل بودن واقعیت شرحی رو ارائه بده، توضیحی بده. So relations then, on Deleuze's count, are external to terms, meaning that entities are irreducible to their parts and environments, and that gives us kind of a metaphysical puzzle. Because if that is the case, you don't need to agree, you just need to see why Deleuze, based on these arguments, would maneuver into that direction. If that is the case, if you are more than your relations, there must be some private aspect to you and to every other kind of entity that can never be dissolved into or reduced to your engagements with your parts or environments. کل اینم دوباره توضیح داد دیگه، گفتش که پس به یک اکسترنالیتی معتقده که اون منظورش اینه که از اکسترنالیتی ایریدوسیبیلیتی، یعنی تقلیل ناپذیری، معتقده که این باعث میشه یک در واقع فضای خصوصی رو برای ترم ها، خب که در این صورت باید ببینیم که اون فضای خصوصی در واقع باعث میشه که در هر اینگیجمنت ما با واقعیت، هر جور مثلا ما شروع میکنیم ارتباط برقرار کردن با واقعیت پیرامونمون، همچنان یه مازادی رو پیش خودمون نگه داریم. دوباره همین صحبتایی که کردیم رو ما پرافریز کرد و خلاصه کرد. The puzzle that we have before us is what is that thing or that stuff or that aspect of things, right? میگه این متافیزیکال، این معمای متافیزیکال که ما باش روبرو میشیم با این نوع نگاه، لابد ببینیم اون مازاده، اون استافه، اون چیزه چیه. So it's kind of a philosophical detective novel, as Deleuze also calls his own difference and repetition in the preface. So difference and repetition. And of course it's impossible میگه دلوز توی مقدمه difference and repetition میگه که این کار مثلا حل کردن این معمای شبیه مثلا یه کارگاه متافیزیکی که حالا دنبال اینیم که اون چیز چیه پیداش کنه. to present the full metaphysical glory of that book in a single lecture, so I'll keep myself limited to the basic ideas, but those are easily enough understood, I think. میگه بیسیکش رو توضیح میدم چون کلش رو نمیتونم بگم دیگه، طبیعتا این کتاب قطوری. Also helps is that Deleuze was at some point asked to summarize that kind of doorstop and kind of present the main points of his theory in a presentation that has been published under the title of The Method of Dramatization, so I'll also draw from that. There he tells us that each thing or each entity must be understood as having two ontological metaphysical halves. میگه هر چیز از این توضیح میده دلوز که هر چیزی از دو تا نیمه متافیزیکال تشکیل شده. در واقع میخواد اون اکچوال و ویرچوال رو شروع کنه توضیح دادن که اولین فلسفه در واقع نگاه متافیزیک دلوزی رو، اون اولیه رو میخواد توضیح بده. That in turn each have two aspects. که هر کدومشون هم دو تا ویژگی دارن. So دو تا جنبه دارن. Deleuze understands entities as fourfolds. در واقع وجودها رو دلوز به عنوان یک چهاربعچی میبینه که این چهاربعچی ما مثلا توی فلسفه هارمن هم داریم. حالا باید ببینیم که تفاوتاشون کجاست. Which is also true for Gray and Harmon, whose ontology we will discuss in the third lecture. یه تو سومی توضیح میده که این تفاوتش با فورفولد هارمن چیه. Right, so when we're calling something a fourfold in metaphysics, it means that it has four aspects that you always find in conjunction with each other.
میگه وقتی میگیم فورفولد توی فلسفه یک چاروجهی، منظور اینه که 4 تا جنبه رو همواره ما در واقع روبرو شدن با حالا اشیا، ترم ها، اینا قراره که باهاشون مواجه بشیم. So you're never going to find an entity that only has 2 or 3 of these. مثلا یه ترمی رو یا یه ابژه‌ای رو پیدا نمی‌کنی که مثلا 3 تاشو داره یا 2 تاشو داره، همشون با هم دیگه 4 تایی. Aspects. By analogy, you may recall the Platonic theory where Plato tells us that the soul has 3 parts, right? Logos for reason, tumult. میگه مثلا پلیتو میگه روح 3 تا قسمت داره که اولیش لوگوسه، منظورش ریزن یا منطق شد، For توموس or temper or drive, درایو، تمپر یا مثلا اون میل، and eros for desire. یا اروس یا اونم دیزایر یا اونم میل میشه. But it's never going to be the case that you will find a soul that is just characterized by logos and thumos and not by eros, right? یه هیچ روحی رو در واقع تو پیدا نمی‌کنی که فقط مثلا منطق یا میل مثلا درایو توش باشه ولی مثلا اون یکی رو نداشته باشه. Soul is going to carry those 3 aspects in it. So the soul is a threefold. Likewise, که مثلا از نظر پلیتو افلاطون مثلا روح 3 بچیه. دلوز اینجا میگه ترم ها 4 بچیه، هارمن میگه 4 بچیه. if we're moving back to و اینا اینی همشون با هم میاد دیگه. شی رو پیدا نمی‌کنیم مثلا 2 تا داشته باشه، یکیشو داشته باشه. physics, metaphysicians say that entities are fourfolds. We're saying that anything that you're going to find, whether it's a chair or a horse and so on, is going to have those 4 aspects, no exceptions. یه استثنا هم نداره. So 2 levels, actuality and virtuality, and each is going to have 2 aspects. خب 2 تا لول داریم، یه اکچواله یه ویرچواله. خب این مدلش هم این شکلی، اکچوال روه، ویرچوال زیره، هر کدومشون 2 تا ویژگی دارن، 2 تا اسپکت دارن که میشه فورفولد. right? Gives us kind of the formal coordinates for this metaphysical puzzle. First, there is, let's say, the upper half that Deleuze calls the actual half of things. میگه نصفه بالا که میشه اکچوال، actual things، چیزای مثلا واقعی. Things are actual insofar as they have qualities. That's the first aspect that we're looking for. And second, insofar as they have parts. خب میگه چیزها واقعی هستند، اکچوالن، به این دلیل که 2 تا ویژگی دارن که یکیش میشه particles، اجزا، و اون یکی میشه Or are parts of something else. particles are And second, insofar, first there is, let's say, the upper half that Deleuze calls the actual half of things. Things are actual insofar as they have qualities. ویژگی دارن، کیفیت دارن، کیفیت ها و اجزایشون. That's the first aspect that we're looking for. And second, insofar as they have parts. Or are parts of something else. So actual things have parts that constitute them, and in turn are parts of larger things themselves. And all of those parts have qualities. So you, for example, are میگه از اجزاش ساخته شدن، اجزا یه سری کیفیت و یا ویژگی دارن. حالا مثال میخواد بزنم. actual thing with actual qualified parts. میگه شما یه چیز واقعی هستید که قسمت‌های واقعی دارید. For example, you have a strong heart, a weak stomach, or low blood sugar. میگه مثلا قلب قویه ولی مثلا معدت ضعیفه، مثل من انقدر قهوه خوردم بعد قند خونت هم مثلا پایینه. And in turn, you are again در عوضش a qualified part of larger, let's put it like that, actual entities. For example, you can be a fanatical supporter of a soccer team. یا مثلا بعد خود این اجزایی که تو رو تشکیل دادن شما میتونید جزء یه قسمت بزرگتری باشید، مثلا یه طرفدار دو آتیشه مثلا یه تیم فوتبالی. Or a diligent worker at a law firm, a diligent student
یا مثلا یک کارگری هستی داره توی دفترخونه وکالت کار میکنه، یا مثلا یک دانش آموز توی دانشگاه داره فعالیت میکنه، یعنی جزء کل دیگه ای هم هست. So when we're talking about actuality, Deleuze is talking about the world of relational things. وقتی داره درباره اکچوالیتی صحبت میکنه، اون آپر 7 داره درباره the world of relational things، جهان چیزهای رابطه مند، داره درباره اون روابط بین چیزها حرف میزنه، بین حالا ترم ها شاید بشه. You have parts with certain qualities. شما یه سری اجزا دارید با یک سری کیفیات و ویژگی‌های مشخص Help make you what you are. که کمک میکنن اون چیزی باشید که هستید. And you are in turn a qualified part of larger structures. و خود تو تبدیل میشی به یک قسمتی، یک بخشی از یک کل بزرگتری که اون مثلا میتونه جامعت باشه، میتونه دانشگاه باشه، جایی که کار میکنی باشه و غیره. By which you help them be what they are. But since Deleuze believes, as we've established, that relations are not internal to terms, that these relational actual aspects of entities are not all there is to be said about them. اما از اونجایی که دلوز معتقد روابط به چیزها مقدم نیستن بلکه بعد اون میان، این اکسترنال هستن، we must have some other aspect as well. باید قسمت‌های یا جنبه‌های دیگه‌ای هم داشته باشه، چون این خیلی ریلیشناله، این قلمرویی که این یارو، این بخش و نیمه‌ای که داریم ازش حرف میزنیم. And that second aspect is Deleuze. یعنی در واقع دلوز یه نیمه دیگه‌ای میخواد، خب، که جهانش منجمد نباشه. این چون میگم که اون بخش ویرچوال باشه. تو بخش اکچوال روابط دارن آنفولد میشن، دارن در واقع بروز پیدا میکنن، اما خب ما گفتیم که یک مازادی هست دیگه. این مازاده پس کجاست؟ که در واقع نیمه دوم یا ویرچوالیتی میاد هست. This is famous virtual, the virtual half of things. ویرچوال هاف در واقع اینجا توضیحش میده. Virtuality, the actuality consists of basically stuff as we find it in the world plus its qualities. Virtuality, that's non-relational half of things. It's the non-relational half of things. نیمه غیر رابطه‌مند اشیا است. اون نیمه‌ای که هنوز وارد درون روابط the realm of actual، قلمرو واقعیت هنوز بروز پیدا نکرده. Consists of what Deleuze calls singularities and differential relations. خب اینجا دو تا چیز داریم، اون بالا ویژگی ها و پارتس ها رو داشتیم، اجزا رو داشتیم. اینجا singularities and differential relations. And those terms are words that you do not hear every day unless you are a mathematician. So they require some explanation. حالا بخواد توضیح بده این منظورش از singularities and relations چیه؟ I'll first tell you what singularities and differential relations are. singularities مثلا میشه گفت تکینه ها و روابط differential، روابطی که باعث به وجود اومدن تفاوت ها میشه. And then discuss how they fit Deleuze's overall. اول میخواد بگه که چی هم، بعد حالا توضیح بدیم توی در واقع فریم ورکی که دلوز داره میسازه اینا چه معنی میدن. Objective of accounting for externality. So starting with singularities, abstracting a bit in order to get our conceptual bearings. Singularities come in two kinds. سینگولاریتی ها، حالا تکینه ها، در واقع دو نوع هستند. Sorts of points. On the one hand, remarkable points. On the other hand, ordinary points. دو نوعن. یکیشون remarkable، یعنی حالا میشه گفت مثلا قابل اهمیت، مهم، و ordinary، معمولی. یکیشون اهمیت داره، اهمیتش بیشتره، یکیشون معمولی. An ordinary point is simply a point where something happens, but it's not really special.
میگه ordinary singularity یا ordinary point وقتی هستش که یک اتفاقی میفته ولی اونقدر اون اتفاق مهم نیست. A remarkable point is a point where something special happens, namely it's a point where a qualitative difference occurs. میگه در ازاش توی remarkable point یا حالا نقطه مهم اتفاقی میفته که باعث میشه qualitative یک تغییر کیفی رخ میده و اون نقطه مهمه در واقع. یک رابطه مهم و یک رابطه معمولی، روابط بین ترم ها یا اشیا رو داره این توضیح. Sounds very abstract, but there are easy examples for it. خب میگه خیلی انتزاعی شد، بیایم حالا توضیح بدیم، مثال بزنیم، یاد بگیریم بهتر. Example, 0 and 100 degrees Celsius دمای 0 و دمای 100 درجه سلسیوس are remarkable points for water. نقاط remarkable آبن. یعنی توی این دوتا نقطه آب یخ میزنه و توی 0 یخ میزنه، توی 100 بخار میشه و جوش میاد. خب توی این دوتا نقطه برای آب remarkable points هستن. پس نقاط دیگه آب خب مثلا چون 50 30 اینا تبدیل میشن به ordinary points. Remarkable singularities. Why? remarkable points یا remarkable singularities این دوتا رو داره interchangeable استفاده میکنه، یعنی منظورش اینه که این دوتا یکی هم points یا singularities، تکینه های مهم و تکینه های معمولی. Because at those points water undergoes a qualitative change, right? چون در این دوتا نقطه توی 0 و 100 ترم آب وارد یک تغییر کیفی میشه، یک چیزی اتفاق میفته درونش. When a volume of water that is cooling down passes through, so to say, the point of 0 degrees, it changes from a liquid into a solid. میگه وقتی از 0 شروع میکنه دماش بیشتر شدن، از وقتی به سمت 0 میره از مایع میشه جامد. The volume of water that is heating up changes from a solid into a gas. و وقتی دماش بیشتر میشه از مایع تبدیل میشه به بخار یا گاز. At 100 degrees. So those are remarkable singularities. Remarkable singularities and ordinary singularities. ویژگی‌هایی هستن که توی virtual realm توی دلوز میتونیم ما ببینیم. An example of an ordinary singularity, an ordinary point, would be the point where water passes 20 degrees. Ordinary point هم مثلا 20 درجه آب. اتفاق عجیبی براش نمیفته. It's either heating up or cooling down. Something happens there, it's getting warmer or getting colder, but there is no qualitative change. اتفاقه یه چیزایی رخ میده خب ولی qualitative change نیست. تغییر کیفی نیست. Right? Water that passes through this point of 20 degrees and is heating up until 21 degrees remains a liquid. So that's singularities. Points around which stuff happens. نقاطی که دورش اتفاقا میافتن. پس این شد singularities که ما به دوتا remarkable و ordinary میتونیم تقسیمشون کنیم در in the realm of virtual. A differential relation, right? That was the second. خب differential relation رو بخواد توضیح بده که دومین عنصر virtual realm بود. This mysterious virtual that we're trying to get in our. داره به عنوان mysterious و رازآمیز هم virtual رو در واقع توضیح میده، چون که اون قسمتی نیمه پنهانی هستش که در دسترس نیست. In view, a differential relation, Deleuze tells us, is a very specific kind of relation. میگه differential relation یک مدل از رابطه هستش که خیلی خاصه. Namely, a relation between, and I'll quote, elements. رابطه‌ای هستش بین المان‌ها stripped of all sensible form. که تمام
فرم‌های حسیشون ازشون گرفته شده and function و فانکشناشون در واقع تون رابطه که گفتیم توی وضعیت نان ریلیشنال existing only through their reciprocal determination. تنها از طریق تعیین‌های reciprocal دو طرفه میشه دیگه determination دو طرفه میتونیم در واقع این شکلی فقط وجود داره. So let's do that again. Elements stripped of all sensible form and function, existing only through their reciprocal determination. So a differential relation is a relation between elements. We don't know what those are yet. We'll get there. بین المان ها هستن، حالا نمیدونیم چیه، بهش برمیگردیم. Do not have any properties in and of themselves. که هیچ ویژگی، کیفیت، پراپرتی ندارن. Right? In and of themselves, they are completely undetermined, but they are never تعیین شده نیستن، متعین نیستن. اما reciprocally به صورت دو طرفه، به صورت متقابل و دو جانبه توی قابل تعیینه، یعنی این شکلی تعیین میشن توی یک رابطه دو طرفه. احتمالاً رابطه هم بین شیء دیگه، یعنی یه حالت کنش واکنش داره. by each other. So we have these three mysterious ingredients: singularities, point where something happens. Differential relations between elements that do not have any properties in and of themselves, and we have these mysterious elements. But rest assured, that's the basic metaphysical furniture that we need to understand Deleuze's virtual. خب سه تا مفهومی هم که گفت element ها بودن: differential relations و singularities. No more conceptual. دیگه اینا دیگه مثلا چه می‌دونم اون فرنیچر، حالا مبلمان که حالا چیزی، ولی در واقع اساس فلسفه دلوز. Now we just need to figure out how these things click. So let's try to do that. In the actual world, which for all intents and purposes you can simply equate with the world as you encounter it on a daily basis. Actual world میگه توی جهان واقعی، در واقع حالا میتونیم بگیم که حالا جهان پدیدار، اون جهانی که ما داریم باهاش در واقع به صورت روزمره روبرو میشیم، with all kinds of events and individual things in it, and you are also one of those individuals. In that که توش رخدادها و حالا چیزهای مستقل وجود دارن. In that, getting ahead of myself. In that actual world, relations between things, so relations between you and others, are never reciprocal. میگه در این جهان روابط بین اشیا هیچ وقت reciprocal نیستن، یعنی متقابل و دو جانبه نیستن. They are unilateral. Unilateral، یه طرفن. That means that they only go from one point to another point. فقط از یک نقطه میرن به یک نقطه دیگه. And they don't go back. و برگشتی وجود نداره. Simply put, if you are a part of a university, اگه تو، حالا مثالش میگه اگه تو مثلا جزء یه دانشگاه باشی، as a student or as a member به of عنوان staff, یک حالا دانش آموز یا یه کارمند، then this does not imply that the university is also a part of you. دانشگاه بخشی از تو نیست لزوما. If you are struck by the beauty of a river, then this does not imply reciprocity. It does not imply that the river is also smitten with admiration for you. میگه مثلا میری یه جایی رودخونه خیلی مثلا خفن میبینی، اینجوری میگه چقدر خفنه، اون لزوما اون رودخونه از تو هم تعجب نمیکنی دیگه، اینجوریه که یکی دیگه هم اومد داره آدم رو نگاه میکنه، یه طرف هست. Right? So a very concrete example, the mistake that stalkers make when they're chasing their celebrity targets is to think that love or desire is reciprocal. میگه این استاکرام که دنبال اینو میافتن فکر میکنن که رابطه دو طرفه است، در واقع یه مشکل متافیزیکاله چون یک طرف است. عزیز دلم استاک نکنین آدم‌ها. To think that I relate to that celebrity in a certain way,
I love them, therefore, by necessity, they must also love me. No, relations are unilateral. The fact that you love them does not imply that they love you as well. روابط یک طرفن. وقتی تو یکی رو دوست داری لزومی نداره که اونم تو رو دوست داشته باشه. ناراحت کننده است. That's the way it is, man. So in the actual world, relations are one-way traffic. If you are in love with your partner and they are in love with you, then this is not one relation characterized by... میگه اگه تو یک کسی رو دوست داری و اونم تو رو دوست داره، این یک رابطه دو طرفه نیست. Instead, there are two relations. دو تا رابطه یه طرف است. فکر کنم این شکلی خیلی الان داریم یه درس چیز هم می‌ریم روابط. این شکلی نگاش کنی خیلی هم مشکلات حل میشه. That's all I'm saying. One relation that you have with them and one relation that they have with یه رابطه که تو با اون داری، یه رابطه‌ای که اون با تو داره. You. That's why love is so incredibly difficult, because you're always kind of communicating across different channels. Two people are nodding and everybody else is going, nope. My love is reciprocal. Well, back to the virtual. یه دو نفر دارن اینجوری میگن که آره راست میگی، بقیه میگن نه ما عشقمون دو طرف است. سه بار. Which, Deleuze tells us, is different in kind from the actual. How? Because in the virtual, Deleuze holds... حالا بحث قلمرو ویرچوال میخواد توضیح بده. At a virtual level, relations are reciprocal. تو قلمرو ویرچوال روابط در واقع دو طرفن. Interesting. And this has tremendous consequences. It's the solution to the puzzle, Deleuze thinks, because if relations are reciprocal... این میگه نتیجه همچین بحثی خیلی در واقع خیلی نتیجهش عجیب غریب میشه. و در واقع اون پازلی که ما داشتیم صحبت میکردیم ما میتونه حل کنه. چون که اگر روابط دو جانبه باشن reducibility becomes impossible. تقلیل پذیری غیر ممکنه دیگه. Why is that the case? Well, چرا؟ If you have two elements, A and B, you can imagine... فرض کنیم که دو تا المان داریم، elements داریم، A و B. Imagine any kind of entity that you want, but you have to subtract all of its properties. Because Deleuze tells us, virtually speaking, nothing has properties in and of itself. So let's say we have two elements, A and B, and they are completely undetermined in and of themselves. در واقع ما یه A و B داریم که undetermined هستن، یعنی اون ویژگی‌های محسوسشون ازشون گرفته شده stripped away. But then they start to relate. And this توی این شرایط سعی میکنن رابطه به وجود بیارن. relation is completely reciprocal. این در واقع رابطه میشه دو جانبه دو طرفه، یعنی دایره‌ایه. خب یه رفته داره یه برگشتی داره A و B هم. The third hand for this. So here's B, right? A, B, reciprocal relation. What does that mean? It means that A starts to determine the very nature of B. میگه این دو طرف بودنه دو جانبه بودنه یعنی چی؟ میگه که A ذات B رو داره شروع میکنه تعیین کردن، یعنی به واسطه A B تعریف میشه. But that changes B. و این شروع میکنه تغییر به وجود آوردن توی B. Means that B starts to determine A. و این B شروع میکنه تعیین کردن A و طبیعتاً A رو تغییر میده و A B رو تغییر میده و B A رو تغییر میده. یه لوپ اینجوریه. But that changes A. So now A starts to change B in a different way than the first time I passed this point. تغییر دومی که A بر B داره متفاوته در نسبت با اون تغییر اولیه، رابطه اولیه. بعد دوباره B یک تغییری رو درون A به وجود میاره، A تغییر پیدا میکنه، A B رو تغییر میده در یک شکل متفاوتی و این هی ادامه داره. Which changes B. Which makes B change A in a different way than it did before. Is everybody on board with this kind of metaphysical engine? Because everything has been... بهش میگه یه موتور متافیزیکال دیگه. شروع میکنه اینا هی چرخیدن.
looking up to kind of hinges on this. Good. There are enough knots for me to continue. Now, why does that prevent reducibility? خب چرا این باعث میشه که تقلیل پذیری نتونیم تقلیل بدیم اشیا رو؟ None of these poles is static. چون هیچ کدوم از این قطب ها ایستا نیستن. None of them can ever become the master term to which the other is reduced. Because هیچ کدومشون هیچ وقت یک پوزیشن بالاتری رو نسبت به اون یکی نمیگیره. همواره در حال تغییره و نمیتونیم اینو به هیچی تقلیلش بدیم در واقع. They change each other in an indefinitely long process. اینا شروع میکنن همدیگر رو تغییر دادن در یک توی پروسه طولانی. Right? So instead of a static relation in which one determined element, in which one already determined element, the nation, the system, and so on, determines the being of some other element, as or schmucks. میگه که توی شرایطی هستیم که این رابطه استاتیک وجود نداره، به جای اینکه یه مفهوم ایستایی باشه مثلا مثل ملیت یا مثلا سیستم اقتصادی فلان که بتونه بقیه رو توضیح بده، ما توی لوپی میافتیم، توی در واقع حالا همون موتور متافیزیکال که از اون دوتا المان ها دارن همدیگه رو تعیین میکنن یا به نوعی تعریف میکنن به صورت تا ابد، یعنی هیچ وقت پوزیشن هم عوض نمیشه. A differential relation is a genetic and dynamic relation. این رابطه رو بهش میگه differential relation دیگه، یک genetic and dynamic relation، یک رابطه ژنتیکی و پویاست بین المان‌ها که هی دارن همدیگر رو تعریف میکنن، تعیین میکنن، اما به وسیله همین تغییر، به وسیله همین نوع ارتباطی که دارن خودشون هم تغییر میکنن و نوع دیترماین کردن همدیگه هم همواره هی در حال تغییر. یعنی هیچ چیز ایستایی وجود نداره. That's the whole point of this loop, right? So these elements are not static things, they are indeterminate processes. خب این المان ها چیزای ایستایی نیستن، بلکه یک پروسه‌ای هستن که they're indeterminate processes. پروسه‌ای هستن که توش تعیین میکنن همدیگه رو. Right? And because of their ongoing reciprocal determinations, these elements constantly differ not just from each other, but also from themselves. و به واسطه این تغییره توی این لوپ وقتی میافتن، اینا همواره در حال تغییر کردن، دیفرنس هستن، یعنی هم نسبت به همدیگه دارن تغییر میکنن و اختلاف دارن و هم نسبت به خودشون، چون توی هر لوپ دیدیم که خودشون هم در حال تغییر بودن و به یک اختلافی توشون به وجود میاد و یه چیز دیگه‌ای در حال تبدیل میشه. Right, because with each passage, with each round, so to say, your very nature changes. میگه با هر دور اون در واقع نیچر طبیعت داره، ذات تغییر میکنه. Such an element. Hence, such an element can be called a différence en soi, a difference in itself. که چنین المانی رو میشه صداش کرد the difference in itself، یعنی میشه اختلاف فی نفسه، اختلاف در خودش چیزی. And that's the virtual. That's probably the most abstract piece of metaphysics I'm going to discuss in all 4 lectures. So یه خیلی انتزاعی بود بحث ویرچوال دلوز و این انتزاعی ترین توی پرانتز سخت ترین چیزی بود که در طول این لکچرها من توضیح دادم و خواهم داد، ولی خب توضیحش دادم. Still somewhat on board at this point. حالا امیدوارم تا یه جایش فهمیده باشین. Be fine. If you're already completely lost, then everything is fine as well, because remember that this is the metaphysics that Deleuze is going to ditch in favor of something better. یعنی نفهمیدی هم ردیفه، چون دلوز اینو گذاشت کنار، این در واقع متافیزیک اولیه‌شه و رفت سراغ ماشینا. But for now we have this virtual half of reality. It consists of pure processes. خب ولی خب حالا اینجا ما یه ویرچوال هاف اف نیمه ویرچوال واقعیت رو داریم که
که از پروسه های خالص that don't have تشکیل شدن properties in and of themselves, که در خودشون ویژگی ندارن، برای خودشون و در خودشون ویژگی ندارن، that kind of give each other properties. به همدیگه در واقع اون پراپرتی ها، کیفیت ها رو میدن. در واقع منظورش از determining themselves, giving each other properties هستش. Through these reciprocal relations. به واسطه روابط دو طرفه و دو جانبه‌ای که بینشون وجود داره. And for our purposes here, the remarkable singularities that I mentioned earlier are best defined, are best understood as the point where these pure processes are mutually determining each other with sufficient intensity. و حالا اون سینگولاریتی ها چجوری اتفاق میفته؟ میگه این در واقع اون نقاطی هستش که هر کدوم از این المان ها با شدت کافی میتونن باعث بشن که یک اتفاق واقعی در واقع در in the realm of واقعیت، اون نیمه بالا اتفاق بیفته و ظهور کنه. مثل یه آتشفشان. And that's the metaphysics of difference and repetition in a nutshell. خب این هم متافیزیک دیفرنس اند رپتیشن دلوزه که تو کتابش مطرحش میکنه به صورت مختصر. We have a world of actual things that یک جهانی از چیزهای واقعی داریم که نیمه بالایی رو تشکیل میدن. exist in relations to each other, so this field that exist in relations to each other که در واقع به واسطه روابطی که با هم دیگه دارن وجود دارن در دنیای واقعی. as we see it, but their being is not exhausted in those relations. ولی در واقع وجود یا بینگ، هستی اگزاست نمیشه. دوباره این کلمه رو استفاده کرد، یعنی به واسطه اون روابط تمامیت وجودها، تمامیت یا اون حالا ذات درونی وجودها در دسترس نخواهد بود و ما به صورت تمام و کمال نمیتونیم برای مثال اشیا رو بهشون دسترسی پیدا کنیم. در واقع میگه اون مازاده همچنان وجود دارن با وجود اینکه در قلمرو اکشیال اینا دارن روابطی رو با هم دیگه شکل میدن. چون روابط اکسترنال هستن نسبت به ترم ها. و هر کدوم از اون وجودها یک بخش ویرچوال دارن که اون نیمه پنهانه. And this virtual half of pure elements consists of processes. که این نیمه ویرچوال رو دارن که نیمه ویرچوال المان‌های محض رو دارن که از پروسه هایی که همدیگر رو دارن تعیین میکنن یا تعریف میکنن به صورت دو جانبه تشکیل شدن به واسطه اون موتور متافیزیکالی که توضیحش دادیم. و به واسطه این بخش ویرچوال اشیا هستش که این با جلوگیری میکنه از تقلیل پذیر شدن اشیا و البته از اینکه بخوان حل بشن توی هم دیگه. این باعث میشه یک در واقع استقلال هویتشون، یک استقلالی هم داشته باشه. Where everything will be stuck in its relations and nothing could change. Precisely, again, because reciprocal determinations ought to keep the virtual aspects of entities constantly differing from themselves and others. If you find this an unintuitive way of thinking, after studying Deleuze for 10 years, I find it an intuitive way of thinking, but I remember what it's like. If you find it an unintuitive way of thinking, compare it to the kind of naturalist metaphysics that is very popular these days. میگه اگه به نظر مثلا خیلی شهودی نیست این نوع متافیزیک، برخلاف خودش که میگه بعد 10 سال من به نظرم شهودی کاملا، میتونی مقایسهش کنی با یه متافیزیک طبیعتگرا، نچرالیستیک که خیلی چیز شدم پاپولار شده این روزا. The world as we know it, as we perceive it, که معتقد جهان به اون صورتی که ما داریم میبینیمشون
is a mere representation تنها یک بازنمایی محض of a deeper layer of reality where یک بازنمایی محض از یک واقعیت، یک لایه عمیق‌تر واقعیت. all the causal work is really being done by subatomic particles. Where all the causal works، جایی که تمام اون روابط علی معلولی are being done by subatomic particles که داره توسط در توسط اتم ها در واقع رخ میده و شکل میده. Fields, snares, or processes, right? In that naturalist metaphysics, it would be wrong to say that I am currently causing this pen to move, right? Because توی نگاه متافیزیک نچرالیستی یا طبیعتگرا میگه اشتباه بگیم این منم که دارم این خودکار تکون میدم. Ultimately, and properly speaking, metaphysically speaking, there would be no pen, there would be no Dutch philosopher. میگه چون به سطح قایی اینا دارن این شکلی نگاه میکنن که نه در واقع اون پنه وجود داره، خودکار وجود داره، نه یک فیلسوف داچی وجود داره. There would just be a bunch of subatomic entities. تنها چیزی که هست یه تعداد چیز اتمه، یه سری اجزای اتمیه Either particles, fields, or processes. که حالا یا میتونیم بگیم یا پارتیکل اجزان یا میدان‌ها و یا پروسه‌ها That would change position or که هی something دارن تغییر میدن پوزیشناشون و موقعیتاشون. like that, right? So if you would be able to take a God's eye view of reality, from which you would see reality as it really is, you would not see a human being and a pen. You would just see these subatomic entities. میگه اگه حالا از نگاه خدا بخوایم مثلا نگاه کنیم، اون داره آدم، خودکار اینا رو نمیبینه، اون یه مشت مثلا اتم داره میبینه. Doing whatever it is that they do. Deleuze is saying something similar in difference and repetition. میگه دلوز داره یه چیز مشابهی رو توی دیفرنس و رپتیشن میگه. With this theory of the actual world as we see it and the virtual world that produces that actual world. که یه جهان اکچوال هست و یک جهان ویرچوالی که در واقع داره تولید میکنه اون جهان اکچوال. The only difference ولی خب فرق داره بین این دوتا نگاه. is that his ultimate ground for reality is not found in some final physical layer. فرقش اینه که اون واقعیت قایی که داره ازش حرف میزنه یک لایه فیزیکال نیستش That the natural sciences might someday uncover. His ground که اون علوم طبیعی ممکنه مثلا یه روز پیداش کنن، مثلا این تئوری ریسمان میگه شبیه اون نیست. for reality is transcendental. برای دلوز واقعیت یک در واقع بیشتر ترانسندنتال یا استعلایی Other than material in و متریال یا ماده باور نیست، یعنی در دسترس نیست به nature. And transcendental here means simply that it's something that never manifests empirically. ترانسندنتال هم اینجا معنیشو میگه به معنی چیزی هستش که هیچ وقت خودشو به صورت تجربی به منصه ظهور نمیذاره، مثلا مانیفست نمیکنه خودشو، دیگه نشون نمیده خودشو، بروز نمیده خودشو. As such, transcendental aspects of reality are not available manifestly in space or time. جنبه‌های ترانسندنتال استعلایی واقعیت هیچ وقت در زمان و مکان در دسترس نیستند. And can only be understood by the exercise of our senses, no matter how much sophisticated equipment we might use to enhance those senses. By the exercise of our senses, aspects of reality are not available manifestly in. میگه اون جنبه‌های ترانسندنتال استعلایی واقعیت they're not available در دسترس نیستند. Space or time. And cannot در زمان و مکان بروز نمیدن خودشون رو، در دسترس نیستند. be understood by the exercise of reason. و تنها به واسطه حالا اون منطق یا ریزنینگ میتونیم بهشون فکر کنیم فقط، یعنی نمیتونیم
به صورت تجربی اونا رو ببینیم. By the exercise of our senses, no matter how much sophisticated equipment we might use. به واسطه حواسمون نمیتونیم بهشون دسترسی پیدا کنیم، فقط میتونیم بهشون دربارشون فکر کنیم. Finally, we must add that Deleuze conceives of this virtual dimension as a single and continuous realm. ویژگی که داره دربارش صحبت میکنه اینه که این دومین آف ویرچوال، این در واقع بعد ویرچوال is a single and continuous realm، یک و مداوم یک قلمرویی که یک قلمروه، یعنی چند تا نیست، و اینکه هم داره هی یه جور مثلا تداوم پیدا میکنه، در حال continuous متداومه. It is a realm of undetermined elements that are قلمرویی هستش که توش المان‌های معین نشده، تعیین نشده یا به نوعی تعریف نشدن، all connected to each other که همشون به هم دیگه مربوطن، ربط دارن، در رابطن via these differential relations. به واسطه این روابط، حالا روابطی که باعث اختلاف میشه، differential میشه اختلاف دیگه. Without any sharp boundaries. بدون اینکه هیچ در واقع مرز مشخصی بینشون وجود داشته باشه. Between concrete individuals. بین هر کدوم از اون ایندیویدوال ها، یعنی یک قلمرویی که در دسترس نیست، ترانسندنتاله، المان‌های توشن که تعریف نشده یا دیترمایند نشدن، این دیترمایند هستن، به واسطه همدیگه دارن تعریف میشن و در یک رابطه با همن و اینکه مرزی هم بینشون نیست که بشه تشخیص داد این چه المانیه، این چه ویژگی، این چه individual thingیه، اون یکی چه individual thingیه، right؟ وجود نداره این باوندری هم. Because the world of concrete individuals is the actual world in which we live. اون جهانی که در واقع تمایز بین اشیا وجود داره، مثلا بین من، بین این لپتاپ، بین این بالا خود آرین، این هست، این جهان اکچواله. در جهان ویرچوال این تمایزه وجود نداره دیگه، المان‌هایی هستن که تعریف ناپذیرن توش. That's precisely the thing that this virtual needs to produce. این در واقع جهان اکچوال اون تولید جهان ویرچوال. The virtual is, as Deleuze often calls it, a pre-individual field. دلوز بهش میگه pre-individual field به جهان ویرچوال. میشه میدانی که در اون اشیا توی حالت پیشا انفرادیشونه، قبل اینکه اصلا اون هویتش تشکیل بشه یا شکل بگیرن، مرزبندی داشته باشه. Full of dynamism, from which field full of dynamism، پر از پویایی و تغییر. static individuals that comprise actuality. که در واقع المان‌ها یا حالا موجودات استاتیک و ایستا که در قلمروی اکچوال وجود دارن، نمیتونن به واسطه اون قلمرو ویرچوال که همواره در حال تغییره به وجود بیان. Right. Now, what's wrong with this picture? میگه حالا مشکلش کجاست؟ It renders, so we're slowly going to shift into part 2. First of all, it renders actual reality entirely inoperative. As the British philosopher Peter Holbert has, in my view, decisively shown in his wonderful book Out of This World. میگه این اپراتیو دیگه، یعنی یه جور ایجنسی انگار نداره، ثانویه از جهان اکچوالی که داره دلوز ازش حرف میزنه. میگه دوستی هم دارم، یه فیلسوفیه به صورت خیلی دقیق داره یه کتابی هم نوشته، میاد به این موضوع اشاره میکنه. Deleuze's virtual realm does all the causal work in reality. دقیقاً دیگه میگه اون قلمرو ویرچوالی که دلوز ازش حرف میزنه داره تمام روابط علی یا کارهای علیتی رو در واقعیت انجام میده و تکنیکلی دیگه اکچوال رم ثانویه میشه. Not just the heavy lifting, all the lifting. کار سنگینش هم نه، همه رو داره اون انجام میده و the actual world تنها یه بای پروداکت انگار، یه تولید جانبی، چیز جانبی از virtual world به وجود میاد.
This is because Deleuze understands actual relations. این به خاطر اینه که نوعی که دلوز میفهمه روابط واقعی رو، روابط در جهان واقعی رو are understood as being completely static, hence they cannot be the causes of changes. میگه این روابط ایستان از نگاه دلوز، روابطی که در جهان اکچوال میافتن و نمیتونن باعث به وجود اومدن تغییر بشه. خود این روابط تغییره باید از همواره از جهان ویرچوال بیاد. So if anything is to change, so if a volcano is to erupt, or if you are to declare your love for someone, it requires a virtual event to take place and then actualize. آره دیگه، میگه تغییر اگه بخواد به وجود بیاد فقط میتونه از قلمرو ویرچوال به وجود بیاد، دیگه توی قلمرو اکچوال نمیتونه. و بابت همین هم هستش که تمام بار متافیزیکال رو انگار انداخت، بار متافیزیکال و علی رو دلوز انداخته روی شونه یه چیز، قلمرو ویرچوال و اکچوال مثلا دیگه ایرلوونت. حالا هزینه این کاری که داره میکنه چیه؟ The price to pay for this metaphysics of the virtual is that our entire actual world is just as causally inactive as the events in an animated movie. میگه روابط توی جهان اکچوال causally inactive، روابط علی معلولی خیلی چیزن، منفعله و فعال نیستش و شبیه رخدادها هستن توی یه چیز انیمیشن، یه فیلم انیمیشن. Sure, you might think that the villain pointing a gun at the protagonist causes the protagonist to raise their hand. میگه مثلا شما فکر میکنی که مثلا چرا اون آنتاگونیست فیلم شخصیت منفیه یه تفنگ گرفته به سمت مثلا قهرمان داستان و قهرمان داستان دستش میبره بالا، این در واقع درباره اون رابطه علی معلولی حرف میزنه. But in reality these are just successive images. ولی در واقعیت این فقط یه سری فریمه که پشت سر هم گذاشته شده و تو فکر میکنی که این اتفاق داره میفته. یعنی اینقدر سوپرفیشیاله. داره با این مثال اون در واقع مشکلی که توی نگاه دلوز در قلمرو اکچوال وجود داره توضیحش میده. Also connection between those images themselves. The causal factor is of course the projector. میگه اون فاکتوری که رابطه علی رو اصلا به وجود میاره نه اون پروتاگونیست است نه اون آنتاگونیست است، در واقع پروژکتوره that is making these images run and the projector itself. که داره در واقع این تصویرها رو پشت سر هم برامون نشون میده. Never appears in the movie itself. و خود پروژکتور هیچ وقت ما تو فیلم پروژکتور نمیبینیم، اون داره برای ما نمایش میده. Unless it's a weird Scandinavian art house movie and so on, but that's not what I'm talking. Same thing for the virtual. The virtual produces everything that is available to us empirically, but it never manifests empirically. مثل این پروژکتوره میگه قلمرو ویرچوال هم داره همه چی برامون به وجود میاره در حالی که خودش رو هیچ وقت نشون نمیده، بروز نمیده. Though we can figure out what it must be like with our powers of reason. و فقط هم میتونیم به واسطه حالا منطق بگیم که اینا قطعا یه سری تصویرن، پس باید یه پروژکتوری باشه که ما داریم نمیبینیمش دیگه، مثل همین قلمرو ویرچوال. That view of reality as we know it being entirely unoperative, entirely static, entirely passive is implausible, but it's not impossible. There is no logical reason why that could not be the case. So there are other problems that are more damning. The real problems with the metaphysics of the virtual are a bit more basic. If the elements or processes or differences or whatever you want to call them that constitute this virtual dimension of reality. حالا اگه فرض بریم که این المان‌ها یا حالا پروسه حالا هر چی این قلمرو ویرچوال رو به وجود آوردن یا تشکیل دادن، are completely undetermined. They are nothing in and of themselves. واقعیت در خودش هیچی نیست، یعنی تعریف نشده است. Well, then we can ask, how on earth
did one or several of them ever acquire properties by virtue of which they would be distinct from other such elements. این معمولا این نقدم میشه، میگه خب اگه در قلمرو ویرچوال المان ها هستند، المان ها همواره در حال تغییرن و اینکه اون مرز هم ندارن، دیستینکت نیستن نسبت به هم دیگه، پس چجوری یا تبدیل میشن میان توی قلمرو اکچوال و تبدیل میشن به دیستینکت ایندیویدوالز. این چه اتفاقی میفته؟ این هم یکی دیگه نقدی هستش به دلوز وارده. Logically speaking, why would a realm of fully undetermined elements that have no properties چرا اصلا یک قلمرویی که پر المان‌های تعیین نشده هستند، تعریف نشده هستند، بدون هیچ گونه مثلا کیفیت یا پراپرتی to set them apart from each other, که اصلا از همدیگه بخوام متمایز بشن، not just be a single homogeneous and unchanging mass, one big gray lump, میگه یه در واقع یک توده غیر قابل تغییر و چیزی یک پارچه یه دیگه انگار. it would not be gray and it would not be lump because it would not have properties, right? After all, if element A and B are truly completely undetermined in and of themselves, then they must be identical. آره دیگه، میگه اگه A و B تعریف نشدن، خب و اون مرزن دیگه وجود نداره، A و B که داره اون چرخه رو به وجود میاره یکی هم، سو چیز جدا نیستن. اگه نگفتی چیزای جدا منفک توی قلمرو ویرچوال وجود نداره، خب چجوری A هست یه B که هم دیگه رو میتونن تاثیر بذارن؟ این باگش اینجاست. To each other because they have no properties to render them distinct, like we already saw this. و در واقع اون قلمرو ویرچوال داره میگه یه توده حجمی میشه که هست دیگه، و این چجوری میتونه بیاد در قلمرو اکچوال قرار بگیره و تبدیل بشه به چیزای منفک. This problem remains unaccounted for in the metaphysics of the virtual. Second problem, if there is an entire realm of naturally undetermined elements that are active among themselves, خب میگه که حالا مورد دوم این که اگه یه قلمروی هست که به صورت ذاتی undetermined elements that are active among themselves، یک سری المان تعریف نشده دارن که بین خودشون دارن فعالیت میکنن، کنش then میکنن. why on earth did those entities ever even start to produce آره پس چرا اصلا اینا شروع کردن تولید کردن؟ actual reality? اینا چه اتفاقی افتاد که خب داشتن زندگیشون رو میکردن دیگه توی قلمرو ویرچوال، چه اتفاقی افتاد اینا شروع کردن قلمرو اکچوال رو تولید کردن؟ Why is everything there is not simply virtual? This خب همه چیز چرا ویرچوال نیست؟ چرا تبدیل شده به اکچوال؟ too remains largely unexplained. That's a classical problem. It's something اینا رو نتونسته توضیح بده دلوز بهش. that you can put to a pre-Socratic thinker. Like, if everything is ultimately water or fire, then why did it do X something to at least appear to itself as if it's a bunch of stuff that is not water? میگه همینو مثلا میشه از فلسفه پیش‌صوراتی هم پرسید دیگه، اگه مثلا جهان از آتش ساخته شده، من چجوری ساخته شدم؟ مثلا این آب چجوری ساخته شده؟ در واقع این هم یه جور تقلیل گرایی دیگه. Or fire. Thirdly, a differential relation, so the kind of relation that makes for this engine between these elements, is still a relation, even if it is از مورد سومی که داره بهش اشاره میکنه اینه که میگه a differential relation is still a relation. خب اون رابطه تو لوپه اونم باز یک رابطه reciprocal rather than unilateral. even if it's reciprocal rather than unilateral. میگه اینم به هر حال یک نوع رابطه‌ای هستش، حالا میتونه دو جانبه باشه به جایی که یک طرفه باشه. So therefore, the whole problem of internality, this is a bit technical, but it's still something worth mentioning. The whole problem of internality seems to repeat itself at the virtual level. Namely, if میگه اون بحث اینترنال بودن در برابر اکسترنال بودنی که ما توضیحش دادیم داره اینجا خودش رو نشون میده دوباره. ما که گفتیم روابط اینترنال نیستن، اکسترنالن نسبت به اشیا. خب حالا ما با یک قلمروی روبرویم که یه سری شی آندترماین داره که داره همدیگه رو به واسطه روابطشون دیترماین میکنن یا تعیین میکنن. فهمیدی چی شد؟ undetermined element A, for viewers at home, if undetermined element A
is to alter undetermined element B such that B's relation to A also alters, and so on, then this entire engine, so to speak, only works if A and B have properties that are separate from those reciprocal relations to each other. Because otherwise میگه اگه ما یه A داریم یه B داریم که اینا دارن توی یه چرخه همدیگه رو تغییر میدن، پس یک A داریم با یه سری ویژگی، یه B داریم با یه سری ویژگی دیگه که اینا در واقع دارن منفکن دیگه. بعدم این که به واسطه این روابط دارن تعریف میشن. ولی خب از طرف دیگه ما گفتیم روابط اکسترنال نسبت به اشیا و ترم هاشونه. those entities would devour each other. They would dissolve. اگه این تمایز وجود نداشته باشه اینا انگار دارن اینا قراره همدیگه رو قورت بدن، حل بشن توی همدیگه، بشن یک چیزی آیدنتیکال باشه. Just in a more dynamic and Ouroboros-like fashion than how reduction would work on the level of actuality. Fourth, and finally, we can ask where do the unformed elements of the virtual come from? چهارمی هم این سوال مطرح میشه که این اصلا این المان ها از کجا میان؟ They are not produced by actual entities because که به واسطه وجودهای اکچوال که به وجود نیامدن. در واقع ویرچوال المنت ها هستن که اکچوال المنتس، اکچوال انتیتیز رو به وجود میارن. خودشون چجوری به وجود اومدن؟ سوال چهارم. the actual world has no bearing on the virtual, so these virtual elements seem to be rather ad hoc posits whose existence is asserted rather than explained. میگه اد هاکن، یه جور مثلا در لحظه به وجود اومدن، یه جور انگار برای این جهانبینیه به وجود اومده و به جای اینکه اصلا توضیح داده بشه اینا چیان، همینجوری پیش‌فرض گرفته شده که اینا اصلا هست. And Deleuze seems to have realized these kinds of problems as early as in the logic of sense. میگه مثلا اینکه دلوز خودش فهمید اصلا این مشکلات وجود داره توی فلسفه‌اش. And that brings us to his second metaphysics. که ما رو میرسونه به متافیزیک دومش که در واقع متافیزیک ماشین هست.